Na ich prawym skrzydle jest luka. Uderzymy tam husarią. Dobrze. Artyleria bije środkiem. Gdy ucichną działa... Złamiemy ich jednym ciosem. Piechota ich zwiąże. Cześć wszystkim, witam was bardzo serdecznie. Dzisiaj przygotowałem dla was coś specjalnego. Materiał, na który wielu z was czekało. Siadajcie wygodnie, bo przed nami długa droga przez pola bitew, gdzie polska szabla i husarska kopia pisały historię krwią naszych wrogów. Zamiast suchych faktów z podręczników rzucimy się w sam środek dymu, huku armat i tententu koni. Przeanalizujemy 10 starć, w których pokazaliśmy światu, co oznacza polska fantazja i bezlitosna skuteczność. Bez zbędnego przedłużania, bez lania wody, lecimy z tym konkretnie. Panie i panowie, oto kronika naszych największych wiktorii. Czekamy na rozkazy.